Ebi bibaire omu kyaro kya Kinyayobya omu gomborora ya Karushandara omuri Kasese. Abatuura hamwe n'abeebembezi nibagira ngu bagwereirwe akagwe. Omwojo twakwata pikipiki twairuka Kivengenya ha SD twamusangayo twamukwata twamutwara aha gombora twamutaho empinga twamukaguza yaikiriza ngu kwiya atemere owuki omukazi. Twagamba omutemere aibire, omwojo yagamba ati ataibire aliro sitaane niyo inkemere natunga ekizibu omu maiso nateema omukazi. Abantu baizire bamutematema, bamutemere takyaine mukono, takyaine nk'oku asobora kwiyamba. Ni mukazi abaire nariisa emikono, taine iba, taine eky'okuyamba abataka, nitwe tubaire nitumuyamba kuri omuha akarimu yakora yafuna ekyokurya. Catherine Ampumuza, Chairperson LC2 w'omurika gwa Kyalanga naagira ngu na n'emize y'obushuma nayo erengyesereize omu kicweka eki. Emize ey'obushuma ekyayeyongyera munonga. Nitugyenda tukwata omuntu, bakikwata omuntu omushuma ari omu nshobe, omushango tuguta aha pooriisi, endakiika emwe omusibe atakamazireyo na kabiri, omusibe aba yaagarukire. Nelson Tumusiime, omugambirizi wa pooriisi ahabw'ekyanga kya Rwenzori East yaahamya amakuru aga. Okugira ngu baafuna obutikirizingana, pooriisi eriho ninga shi abandi bantu bo ba local leaders bariho nabo nibabaasa kwija bashutame babayambe kwonka batakatwarira amateeka omu ngaro zaabo. Obwa hati Allan Masereka akuumiirwe aha pooriisi ya Hima Division kwija kutwarwa omu kooti. Gashakwa Gilbert Muhanguzi.